A loˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, ngaˬ hui caˇ liꞈ henˇ laˬ ve 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ leh Kawˇlawˇsehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn henˇ laˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'e awˬ lawn lonˉ ma 10 maˬ teˇ maˬ gaˬ la-oˬ law. ဥပုသ်စာ hpeˍ naˍ baꞈ 10 maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn hk'e, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ htawˇ gaˬ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. Tawˇ g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'e, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, ha pa cheˆ ve awˬ nyi awˬ lawn maˇ k'oˆ, shinˉ nyi awˬ lawn maˇ k'oˆ, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve aˉ g'euꞈ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, choˬ kaˬ lo laꞈ ka ve aˉ g'euꞈ ha hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi htawˇ kaꞈ paˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shinˉ nyi chi ve awˬ hk'e, miˬguiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ leh G'uiˬsha te-a ve suhˍ nyi teˇ nyi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te shinˉ nyi htaꞈ shaw ve le, shinˉ nyi g'aˇ jehˇ ve le tehꞈ shu na laˇ jaw laˇ. Chi teˇ shiˉ yehˬ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ chaweh ve awˬ hk'e shinˉ nyi shaw tuˬ maˇ loˍ. Laꞈ ka hk'oˆ lo G'uiˬsha yuˬ baˬ peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'e G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn maˇ heˆ le. Ceuˉ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taw daꞈ tuˬ awˬ pon Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ, chaw yaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te laˬ ve lawˇ kiˍ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve leh Yuˇdaꞈ chaw ve pawehˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ paˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hui daꞈ kehˬ ve leh maˇ daꞈ kehˬ ve oˇ ve htaꞈ fuiˍ ve awˬ lawn awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, mvuhˇ naw tcuh yaˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htawˇ kaꞈ paˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh g'a te tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e lehˬ, maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Chi maˇ heˆ heˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ma k'o, chaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ hui yawˬ hk'aˇ maˇ hk'aˇ yaꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh nyi nyi shaˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a mawˬ ve le. Shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e awˬ cawˬ ve le tehꞈ, chi hk'e te na ve yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ 28 ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e te na ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e, tcuh kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ, tcuh kuiˬ naˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 ka naˆ 2 maˬ leh 3 maˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw te leh k'oˆ k'o, Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve tcuh kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui nyi ma awˬ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ te ve yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo le, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, cawˇ daꞈ hawˇ daꞈ cawˬ tuˬ, Caˍ Pawˇluꞈ cuˇ caˇ leh te ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve, chi pa taw leh awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve law k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a leh, maˇ heˆ heˆ ve maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ k'ai g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e, tcuh kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, Pawˇluꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh yonˍ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'e, yeˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ, yawˇ hui heˆ heˆ naˇ naˇ maˇ k'ai le. Yawˇ hui hk'a dehꞈ na yuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ hui jaw k'ai g'a ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˆ nawꞈ leh uiˍ la yeˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh nyi nyi shaˍ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 ka naˆ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e, yawˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ-oˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ geu g'a tcuhˉ nawꞈ taˍ leh, g'a uiˍ la yeˬ la chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˉ nawꞈ taˍ ve law k'o, uiˍ la yeˬ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a henˇ taˍ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chaweh chehˇ taˍ leh, oˇ ve htaꞈ pa taw chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ g'a hteꞈ te chehˇ-oˆ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ htaꞈ suhˆ cehˬ te leh tehˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve suhˆ cehˬ a shuˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tiˇ yaˇ ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ yeˬ ve chi ve awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve ngaˬ hui cawˬ ve law k'o le, G'uiˬsha tiˇ taˍ ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tiˇ taˍ ve awˬ cehˬ awˬ hk'e le, maˇ luˬ maˇ sheˆ leh awˬ hk'e awˬ suhˍ g'uiˬ suhˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve te hk'aˇ, chaw yaˇ ve maˍ hk'aˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ k'ai ve law k'o, awˬ leh meuˇ k'o lehˬ luˬ k'ai shehˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh nyi a shaˍ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 14, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve laꞈ maꞈ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a pehˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ baˬ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi hui-oˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ peuˬ ve laˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyiˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ htaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'e, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve yuˬ baˬ ve oˇ ve awˬ hk'e le, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ bvuhꞈ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ leh awˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ taˍ leh tuˉ taˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˉ taˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ mehˉ k'ai ve tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ hk'e le, tuˉ taˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpaˍ kaˍ lonˉ mvuhˇ hpe awˬ te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ nyiˇ hkoˇ hkoˇ baˬ ve chi ve awˬ hk'e le, tuˉ taˇ ve awˬ liˇ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'e awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve leh ngaˬ hui awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nyi ma shiˍ awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui nyi ma shiˍ pa ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve chi ve awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to awˬ baˬ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo pa-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e, shaˉ hkiˆ maˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui nyi ma pa-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 maˬ chi laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 maˬ chi awˬ hk'e laꞈ ka hk'oˆ lo htaˆ keu ve awˬ hk'aw lo maˇ paˇ ve tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Aˉ g'euꞈ ha laˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh nyi nyi shaˍ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ 16, 17. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, ha pa cheˆ ve awˬ nyi awˬ lawn maˇ k'oˆ, shinˉ nyi awˬ lawn maˇ k'oˆ, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na. Choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve pawehˇ ha pa suhˉ lehˬ, leh choˬ kaˬ suhˉ nyi g'aꞈ k'oˆ a ve le. Suhˉ nyi chi ve awˬ hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve pawehˇ suhˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Pawehˇ suhˉ nyi le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve aˉ g'euꞈ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve pawehˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nyi lonˉ, awˬ nyi yehˇ leh tuˉ taˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve aˉ g'euꞈ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi teˇ nyi chi awˬ hk'e, miˬguiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh, venˇbaˆ maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha tehˬ ve suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ lehˬ, tuˉ taˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, Eˍdenˍ hko hk'aw lo G'uiˬsha tehˬ ve suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, suhˉ nyi hpehꞈ ve suhˍ nyi teˇ nyi oˇ ve awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve yuˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ paˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve bon hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'e lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui taˍ nehˬ ve hk'e le te ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ma k'o, nyi ma uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Koˍraˍ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'e lehˬ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ ve law lehˬ, oˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Caˍ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ chi ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh nyi. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ 21, 22, 23 awˬ hk'aw lo, taˇ ca vawˇ, taˇ ca lehꞈ, taˇ ca htawˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui te chehˇ sheˍ ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ hui teh taˍ ve, teh taˍ leh maˍ piˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma taˍ nehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ to htaꞈ fawˉ mehˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ sheˉ laiˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ te chehˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ sheˉ lawˬ hk'a ma te g'aꞈ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon sheˉ laiˉ ve nyi ma cawˬ leh te ve law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yuˇdaꞈ chaw ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te ve chi ve awˬ hk'e lehˬ, chaw yaˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e te laˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, mvuhˇ naw ma ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve pa taw leh awˬ hk'e le, yonˍ hk'aˇ yaꞈ k'ai ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo cawˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo le, hpaˍ kaˍ lonˉ le k'oˆ a ve le, hpaˍ kaˍ lonˉ oˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'oˆ te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ suhˍ baˬ ve oˇ ve awˬ hk'e G'uiˬsha te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, tuˉ taˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e maˇ loˍ, ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˍ kaˍ lonˉ ve awˬ na awˬ te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ tzuhꞈ k'ai ve le. Chi ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 27, ka naˉ 51 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le, tuˉ taˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ na yuˬ leh te k'ai tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a henˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn hk'e, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve law k'o le, maˇ heˆ heˆ ve maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a suhˍ ngaˬ hui maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui yonˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ baˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, tuˉ taˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve aˉ g'euꞈ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ, choˬ kaˬ lo yuˬ baˬ ve suhˉ nyi ha pa suhˉ leh pawehˇ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve le pawehˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve suhˉ nyi miˬguiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ htaˇ kaꞈ teh ve G'uiˬsha ve suhˉ nyi maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 maˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ nyi, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ suhˉ nyi hpehꞈ ve awˬ lawn htawˇ kaꞈ paˇ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ paˇ ve maˇ cawˬ le. Chi teˇ shiˉ g'a kaˇ g'a na ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ heˆ ve aˬ ma ve laˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ feu daꞈ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Paˍ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.